6 munud ar y cloc, Cwpan dros y gigrydd yn taro'r mur amddiffynol. A mi geith Luke Borelli gyfle arall I godi'r bel I fewn i'r cwrt a Dan Griffiths yn penio'n wych. Heibio I Pritchard. Mae'n gol gynnar I Pen-y-bont ac mae'n gol hyfryd gan y blaenwr ifanc. Gêm yn cael ei ail chwarae heddiw yma, cofiwch, yn dilyn anaf i'r golwr Rhys Wilson yn yr amser ychwanegol yr wythnos dwytha. Oedd hi'n ddwy yr un bryd hynny. Ond Pen-y-bont sy'n pwyso yma. Jodieski ar peniad nôl fewn a Borelli doedd o ddim yn cam sefyll. Mae'n ail i'r tîm cartre. A mi oedd hi'n sicr yn agos, ond ie, dwi'n meddwl fod hi'n penderfyniad cywir gan y Llimanwr. Borelli'n rhwydo. Michael George. George yn mentro lawr yr asgell. Mae'n rediad cry gan yr asgellwr ac yn beniad da gan Griffiths hefyd. Mymryn heibio'r nod. Symudiad syml ond effeithiol. Cwpan, y gicrydd, cyffyrddiad gan Jodieski, Jeffries yn rhwydo, ond y tro hwn mae'r Lliman wedi godi. Ac unwaith eto, oedd hi'n agos, ond unwaith eto dwi'n credu bod y Llimanwr wedi gwneud y penderfyniad cywir. Ifan Emlyn Jones, Mel McGuinness, chydig o le gan y blaenwr bach. Mae'n rediad cry ganddo fo, mae'n dawnsio heibio'r amddiffynwyr McGuinness ar ergyd a bod yn arbed. Chwaraewr llawn talent Mel McGuinness. Iwan Lewis, codi pen. Y bas letraws I gyfeiriad Rhys Alun Williams, mae'n bas wych. Rhys Alun Williams I fewn i'r cwrt, yr ergyd isel yn curo bod. A mae Porthmadog nôl yn y gêm, 5 munud I fewn i'r ail hanner. Mi sgoriodd o ddwywaith yma y penwythnos dwytha. A mae di gwneud ti eto. Ond am bas oedd honna gan Iwan Lewis. A mae Port yn ôl yn ni. Awr ar y cloc. Pritchard ar gic hir. Jeffries ar peniad. Hudson y flic ymlaen. A mae Wood di torri'n glir. Nathan Wood am y drydedd I Pen-y-bont. Oedd hi'n llawer rhy hawdd I Nathan Wood. Y flic gan Hudson. A Nathan Wood yn gwneud y gweddill. Banks. Brwydro gyda George a Banks yn ennill y bel yn ôl. Ilan ap Gareth. Yn ei gosod I Ifan Emlyn ar cynnig. Yn taro Taylor Williams. Y bygythiad dal yn oer ymwelwyr. Ilan ap Gareth creu chydig o le'r ergyd yn crymanu ac yn taro'r trawst. Am gynnig gan Ilan ap Gareth mor anlwcus. Cwpan yn chwipio'r bel I fewn ar Jodieski. Y chwaraewr lleia ar y cae yn penio. A siawns I bod ti ar ben rwan. Harris yn clirio. Mae Iddon Price yna. Gemma Hudson hefyd. Nathan Wood. Dim trosedd. Mae'r chwarae yn mynd yn ei flaen. Mae Iddon Price di stopio. Wood I fewn i'r cwrt. Wood heibio'r golwr am y bumed. O, mae di methu. O, diar, Nathan Wood yn neud y gwaith caled I gyd, yn curo'r golwr, a fyddai'n eisiau gweld hon eto. Ifan Emlyn at Banks. Nôl at y chwaraewr canol cae, dyma Sean Parry'r eilydd. Ap Gareth, symudiad bach da gan Porthmadog a pas dda hefyd. A Rhys Alun Williams ar cyfler ergyd braidd yn wyllt. A mi fyddai di bod yn dipyn o gol I Bort. Owen at Wood. Coesau blinedig allan yn erbyn hyn. Ar 90 munud ar ben. Wood, os biwch ar y lles gan Emmanuel allan mar y dde. Wood di dod o hyd iddo fo. Ioan Emmanuel at Gemma Hudson a dyna'r bumed. Curtis Gemma Hudson yn ymuno'n yr hwyl. Yn cael rhyddid y cwrt bach I rwydo'r bumed I Pen-y-bont. Wood at Billy Borge. Dyma James Sadler. Hudson, mae Cwpan di mentro ymlaen hefyd, a dyma James Sadler. Os na chweched I fod I Pen-y-bont yn yr eiliadau ola, oes yn wir. Gol gynta'r tymor I James Sadler. A Pen-y-bont fydd yn camu ymlaen I 4edd rownd Cwpan Cymru I herio Met Caerdydd. Pen-y-bont 6, Porthmadog 1. Gathen ni cychwyn bach yn slo, swn i'n meddwl de. 10 munud, chwarter awr gynta. Oedden ni lawr I 2 gol I ddim.
Dwi'n meddwl y trip lawr heddiw hefyd, a y ffaith nathon ni gorau ail chwarae'r gêm hefyd, wythnos dwytha. A oeddwn ni mewn sefyllfa dda, wythnos dwytha, oedd y hogiad yn bach yn disappointed ar ran hynny. Yeah, we scored early and got a third in there, which was disallowed. I'm not sure whether that was right or wrong, but I felt we took our foot off the gas a little bit then and stopped doing what we were doing well up to that point. And I thought, to be fair to Porthmadog, I thought the second half of the first half, they played really well. So I was, by no means was I comfortable at half time. But then we sort of reaffirmed those messages, and then second half we came out and obviously we put them to the sword a bit then.